Kom maar. Kom maar. Skroknie mam bici. Okej. Oho. Oho. Voorzichtig. Kom maar. Hey. No, er is er niet. Hey, Uniek. Hey, wat is op? Hey. Sjörde meer. Lieke? Lieke? Lianne? Jannie? Dus Jona. Jona. Berber. Hey. Hey, Uniek. Uniek, Renske, Jekje, Elsje. Kom mee, Eefje. Hup, die kant op. Hey. Rijntje. Nee, dat is Pierre. Kom. Daar net in. Goed zo. Nou jongens, in de box. Kom. Hierin. Kom maar. Nou, hop. Goed zo. Uniek, kom op. Hier zijn we in de box. Kom maar.
Hallo. Kom. Kom. Nou, kom op jongens. Rinske. Kom. Hey. Sally eruit? Kom maar. Sally, kom. Sally eruit. Er staat een oudje daar staan. Sally snapt het. Eerst even plassen. Rechtje. Nou, Sjerkje en Elsje. Doe maar jongens. Meisjes. Kom op, hup. Elsje. Kom op. Eefje. Nou, waar is Elsje? Altijd hetzelfde. Hey Bjarni. Elsje. En die is net te boksen. Richtje. Sally. Pierkje. Rinske. Sanne Aukje. Elbrecht, denk ik. Dit is Gea. En dat is Frida. Of is dat net Gea? Ik weet het even net. Sjen, dit is Klaske. Dit is Lina. Jacobien. En Yildau.